posachedwa tikupasirani mene press briefing ya lero ya chipani cha LEF achizera komanso afotokoza masomphenya awo kwa atolankhani komanso ku mtundu wa Malawi. Makamaka iyi ndi press briefing imene achitisa a youth a chipani chimene chikuyamba kumene ndipo mtsogoleri wake ndi Prophet David F. Mbewe amene akuzayimira nawo kapena akuonesa chidwi chozayimira nawo pa masankho a president mu chaka cha mawa mu September. Ndipo press briefing imeneyi yachitika lero mu mzinda wa Blantyre, ndipo izi ndi zina zimene achinyamata achipani chimenechi cha LEF awalonjeza anthu mdziko muno kuzera pa press briefing imeneyi. Taonelani. LEF. Ine dzina langa ndi Jacqueline Chiwembu, presser organizer. LEF. Zikomo kwambiri. Ine ndi Comrade Vincent Mwase, Blantyre District Youth Director. LEF. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kondwani Gulani, Deputy Youth Director kuchipanisha. LEF. Zikomo kwambiri. Ine ndi Stanford Gandiado, mlembi wa chinyamata kuno ku Blantyre. Zikomo kwambiri. Tithokozenso alendo onse amene mwafika olemekezeka komanso ma media houses. Pakadali pano tili live pa Times TV komanso Facebook online ndi ma media houses onse. Taonapo amiji tikuona osiyanasiyana. Tikuyamikeni chifukwa chakubwera kwanu. Tikudziwa kuti dziko likudikira kuti limve kuti kodi msonkhano uno cholinga chake ndi chani. Ndipo ma speakers athu ndi amene akhale akutifotokozera chenicheni kuti kodi tasonkhana muno mu press briefing ndi cholinga chotani. Tiyambe ndi a press organizer amene atilankhule pakadali pano. LEF. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa regional governor akusapitwa Dr. German amene muli nafe pakati pathu. Ndiperekenso ulemu kwa deputy secretary LEF amene muli nafe pakati pathu. Ndiperekenso ulemu kwa prophet athu amene mwatitsegulira ndi pemphero la mphamvu kwambiri. Ndipereke ulemu kwa inu. Ndiperekenso ulemu kwa ma speakers anzanga nonse amene tili limodzi kusogolo kuno. Komanso ndipereke ulemu kwa chinyamata nonse amene mwabwera pano. Komanso ndikunyadireni anzathu a Times ndi atolankhani ena nonse amene muli pano. Ine ndi Jacqueline Chiwembu, mwina ndinena kale dzina langa, presser organizer. Ndiye ndili pano kufuna kugawana nanu cholinga cha presser imeneyi. Mwina mukudabwa ena nsimukudziwa kuti kodi kuno tabwera kudzatani. Kodi presser iyi cholinga chake ndi chani? Chimene tapangira presser imeneyi tikufuna kudzutsa achinyamata mu Blantyre muno. Komanso achinyamata kwina kulikonse kumene ali tikufuna adzuke. Achinyamata amenewa
tiwadzutsa bwanji. Tingoadzutsa kungowauza kuti dzukani kodi? Tikuyenera tikhale ndi njira zowadzutsira achinyamata amene wakuti adzuke. Ndiye tili pano kuzauza achinyamata ku Blantyre kuti ife tabwera kuzakudzutsani ndi mabizinesi. Tabwera pano kuzakudzutsani ndi ulimi. Tabwera pano kuzakudzutsani ndi maphunziro. Tabweranso kuzakudzutsani ndi utsogoleri wabwino. Tikufuna utsogoleri ukhale ndi ife achinyamata. Utsogoleri usamangokhala kwa anthu akulu okhaokha iyayi. Achinyamata titengenso utsogoleri. Kodi utsogoleri umenewu achinyamata tiutenga bwanji? Ndi zimene tabwerera pano kuti tigawane nanu. Kodi mabizinesi amenewa zinthu zimene titayankhule pano si zinthu zokuti tizachita iyayi. Zinthu zimene tikuyankhula pano ndi zinthu zimene tikuchita. Tiyankhula zinthu zimene lefu ikuchita. Lefu idzutsa bwanji achinyamata ku mabizinesi. Lefu ikudzutsa bwanji achinyamata ku ulimi. Ndi zimene tifuna tigawane nanu pano. Lefu zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri achinyamata. Ipase moto. Zikomo kwambiri ameneyo anali Jacqueline, ndipo pakadali pano tifuna tipereke mpata kwa Comrade Mwase amene ali a youth director ku district ya ku Blantyre. Tuyapasa nawonso 5 minutes. Zikomo kwambiri a chair a press imene Mr. Aaron Silanga, komanso takonze kwambiri Jacqueline amene ndi press organizer chifukwa cha introduction ya cholinga chimene tasonkhanirana siku la lero. Ndikukhulupirira kuti no kudziko konseku ngati Amalawi komanso achinyamata ali live pa TV akuonera komanso ena pa Facebook, ndipo akuyembekezera kumva zambiri zolinga za press imene siku la lero lino. Ine monga tanena kale kuna kuti ndi Comrade Vincent Mwase, a youth director in Blantyre district. Achinyamata kulikonse kumene muli pamene mukutionera nthawi ino masana pano, komanso tonse amene tasonkhana mchipinda chino, timafuna tiyankhulane nanu zina mwa mfundo zimene ndi zikuluzikulu ku chipani cha LEF, makamaka kumbali ya achinyamata. Mutu wathu wa press imeneyi tikunena kunena kuti empowerment, youth empowerment in some of the areas zimene tizitambasule bwinobwino. Zina mwa izo zimene azifotokoza kale a press organizer, nkhani yonena kuti achinyamata akhale ndi zochita zosiyana-siyana pa ground. Ndeti ndi mfundo zingapo zimene tizikambirane komanso zimene tizitambasule bwino kuziko komanso kwa achinyamata amene mukutionera komanso amene mukutimvera pano, kuti pamene inuyo mukuyenda nafe limodzi ngati chipani cha LEF, ndi zinthu zina ziti zimene mupindule nazo mu chipani chimene chichi, ndi zinthu zina ziti zimene inuyo mukhale mukuzifikira kapena mukhale mukuzipanga hando kapena kuzichita.
ndi tili pano kuti tiyankhule zinthu ngati zimenezo. Tisaiwale kunena kuti no mbuyo mutakhala tikuwuzidwa kwambiri kunena kuti no ife ndi atsogoleri amawa. Koma LEF, Liberation for Economic Freedom Party, mosogozedwa ndi servant David Mbewe as a president, iwo sakunenanso lero lino kunena kuti no ife tikhale achinyamata amawa. Koma lero a president Dr. David Mbewe atipasa ifeyo mphamvu, ndipo lero lino masana pano tufuna tiziperekenso mphamvu zimenezo kwa inuyo ngati achinyamata, kuti ku chipani cha LEF mautsogoleri amene tili nawo ambiri ochuluka kwambiri ndi achinyamata okhaokha. Mwachitsanzo tili ndi a vice general secretary athu a chipani cha LEF alipo mpano, madamu amene ali apawa a Gloria Majomo. Mukati mwaonesese kwambiri ndi wachinyamata weniweni nsikana nzathu. Kumanzere kwangako tili ndi comrade chief whip Las Jelefire amene ndi wachinyamata ndithu, chief whip wachinyamata kwambiri. Now zimene tikukubwereserani ifeyo ngati a LEF, Liberation for Economic Freedom Party, si nkhani ya malonjezano, koma zimene zikuchitika kale, zimene wina aliyense kunjako ku Malawiku aliyense akuonera nsanje tuchitipa. Mmene tukamba zokhuzana ndi Blantyre District Youth Director amene ndikuyankhula ninu ndi wachinyamata, zimene zikusimikizira kunena kuti sitikungoyankhula zolonjeza zimene sizichitika, koma ndi zimene zili pa ground, ndi zimene niyo mukuziona ndi maso anu. Mukati muone kusogolo kwathu kuno mmene takhalira kuno, simukuonako mwina nkhalamba zina zake zimene mukhoza kumanena kuti ndi youth director koma akuoneka kuti ndi wokalamba. Sitifuna kuti tikubweresereni ndale zaboza, koma tifuna tikubweresereni ndale zachilungamo zimene inu muzimve ndi makutu anu, muziona ndi maso anu, ndipo muyenda nazo limodzi. Fundo zina mwa zimene tinanena kuna kuti tigawanako ndi nkhani yokhuzana ndi za ulimi, agriculture, ulimi. Chipani chathu cha LEF chikhala chikulimbikisa kwambiri wachinyamata wina aliyense kuti akhale mdindo pakubweretsa chakudya pa khomo. Kumayiko anzathu ngati ku Brazil, Canada, Cameroon komanso USA, achinyamata amene amakhala ndi mafamu akuluakulu ndi amene amakhala achinyamata, anthu amene amakhala ndi mafamu amene amalima kwambiri farming, mayiko akunja ngati amene wawo ndi achinyamata. Kuno ku Malawi timatha kukhala ndi wachinyamata amene amalephera kupanga produce thumba la chimanga pa nyumba. So ngati LEF ife achinyamata tikufuna kunena kuti wachinyamata wina aliyense tisanafike ku 2025, tisanafike kopanga kampeni, aliyense ngakhala amene mwasonkhana munomofe, aliyense apeze munda. Aliyense apeze munda, ndipo aliyense agwire ntchito. Tichoke ku mzimu odalira munthu, koma ifeyo tigwire ntchito. Chifukwa chonena kuti tadalira kwambiri ma politicians, ife achinyamata tagwirisidwa ntchito koma opanda kupindula. So tikufuna kunena kuti titenge mphamvu, udindo ndi ulamuliro ifeyo achinyamata, kuti tikatuluse zija zimene tidalonjezedwa zija, koma kuti zikatheke sungadye katatu pa siku ngati weyo sukulima. So ngati LEF, this is our land and this is our nation and this is our country, Malawi. Ambiri amene muli pano muli ndi kumuzi, kuli malo ambirimbiri amene akungokhala simukagwirisa ntchito. Kalekale kwambiri mu nthawi ya zaka zimenezo zachina kamuzubanda tikatsekera skulu makolo amatipitisa kumuzi ndipo ife timalima. Ndipo kunyumba kwathu, family ya kwathu timakhala more than 13 members pa family, kwa pamakhala chimanga chokazinga
chokudya cha ufa chimanga ufa umakhalapo. Today with the leadership of Dr. David F. Mbewe tikubwezelesa Malawi watu okhalika. Tikubwezelesa Malawi watu okhazikika amene wachinyamata asachokenso muziko la Malawi ukasaka ganyu ku South Africa. Wachinyamata asachoke muziko la Malawi kupita omakakupa golide ku Zambia kapena ku Mozambique ndikumakabwera mtembo. Koma wachinyamata apasidwe mphamvu. Ndipo tilime. Tuchoka pa mfundo ya agriculture tufuna tibwere pa nkhani yokhuzana ndi education. Maphunziro aku Malawi pena pake tikafufuza bwinobwino amakhala ngati osamveseseka bwino. Masubject amachuluka kwambiri. Kumaliza maphunziro aja ntchito imene munthu akagwira ndi yaungwanya. Tikufuna kunena kuti tikhale ndi system ya maphunziro abwino imene izipanga target kuti anthu awa tikachosa ku primary akamakamaliza college awawa akupita just for section ya health kapena awa akupita section ya agriculture. Ndichifake ma politicians ena amene alipowa amamutenga munthu amene ndi minister kumpasa minister department imene sakuiziwa ndikumakasokoneza zinthu. Ndichifake ziko la Malawi limalephera kunena kuti no liyende bwinobwino mu chitukuko chifukwa anthu amene akuliyendesa amakhala asakuziwa chimene akuchita. So kumayiko azinzathu mukapita ku India akamanena kunena kuti no akakupangeni operation ku India kumakhala kuti kuli ma specialist doctors amene yo anangopanga target za nkhani yokhuzana ndi chiwindi. So kumalawi kunoko tisaziremese kukhala ndi zinthu zimene tikaziphunzira sitizigwirisa ntchito. Mwachisanzo tikhoza kumaphunzira skeleton ngati chitete komano ku office kumene tilapita kugwira ntchito kulibeko chitete. For what? Tikuononga fees for nothing, tikuononga materials for nothing. So tikufuna tikhale ndi maphunziro abwino kwambiri under the leadership of Dr. David F. Mbewe. 2025 komanso ngakhale tisanafike 2025 ifo apanopo boma tatenga kale ndipo boma lake ndilili. Ifeyo mmene tikuyankhula pano amene mukutimva kuli konse kunsanje mpaka na kuchitipa mafuna ndikuuzeni kunena kuti ifeyo ndi boma. Ifeyo ndi boma. Ndipo wina afune kapena asafune ife tikulamulira. Ndipo kulamulira kwake ndi kumene tikulamulira apapako. Ziwa kwambiri chifukwa cha nthawi tifuna tipite pa mfundo number 2 number 3 ya nkhani yokhuzana ndi ma business. Ndapangapo ma business angapo ngati wachinyamata akumuzi komanso antown komanso international. Munthu amene angakwanisa kugwira ntchito bwino 24 hours komanso 7 days a week osatopa kupita ku field kubwera ndi wachinyamata ndithu. Amene ali ndi mphamvu, amene alibe BP, alibe asima, alibe sugar ndi zina zotezo ngakhale matenda amakhalapo koma tikufuna wachinyamata amene akhale ndi mphamvu. So ngati LEF chipani cha chinyamata chimene chikuyang'ana naso wachinyamata pa ground kuti wachinyamata akakhale ndi ma business tipanga bwanji. Mafuna musaleme kwambiri kukatenga ngongole ku NIF. Musavutike kwambiri chifukwa chona kuti mupange mukhale qualified kuti mukatenge ngongole zimene zijazi simukwanisa. Ine ndi vendor wa Mulimbi. Ndifuna ndauza Malawi akunsanje mpaka na kuchitipa. 2 weeks ago anabwera musika wa Limbi kuzalemba mayina achinyamata kuti wina aliyense amene akupanga business Mulimbi alembese mayina kuti atipase ngongole. Zina langa ndinalembesa Vincent Mwase chauzika ndinapereka koma mpaka na panopo sana ndipase bendrama ya ngongole.
so ndimafuna ndikuwuzeni kuti musiye kukhulupirira anthu aboza. Musiye kukhulupirira anthu aboza amene afuna kupaseni ngongole chifukwa akuziwa zoti ayandikira ku my elections, chifukwa akuchita ziwiratu kuti apakira kale ndipo palibe chawo. Lefu sinabwere kuzanamiza wachinyamata. Kutero ndimafuna ndikuwuzeni kuti ife ngati achinyamata tikabwerera ku muzi kwathu tikapanga mabizinesi amphamvu kwambiri, ndipo zimenezo zitheka. Tilimozi kani? Zimenezo zitheka. Chifukwa tisalonjezane zinthu zimene zili zaboza, zimene ukuchita ziwiratu zoti zizi zaboza. Tilimozi kani? So inu ndine tigwirane manja chifukwa chonena kuti President wathu Dr. David F. Mbewe akupereka maloni. Tinali ku Lilongwe ku area 24 kumene tinapereka njinga kwa anyamata akapanza za moto akugwiritsa ntchito kumene koko. Malaisesi tinapangira. Tinali ku Nsanje tinapereka zonsezo. And ambiri anthu anaona pa social media zimenezo zikuchitika. So ndimafuna kunena kuti no wachinyamata ukonzeke kumene uliko. Ku Nsanje mpaka na kuchitipa amene mukutionera komanso nonse amene muli muno. Kunena kuti tiyendere limodzi ndi usogoleri wa Dr. David F. Mbewe. Kuti wachinyamata akhale pa ground ndipo akhale ndi chochita. Tufuna tibwere ndi mfundo ya kumapeto imene ndi mfundo yofunikira kwambiri. Ndipo mfundo imene iyi tonse tiyigwire nkhani yokhuzana ndi leadership kapena kunena kuti no usogoleri. Chifukwa chofuna kupereka ulemu mzimu wawo use mumtendere. Koma kuchokera Nsanje tuchitipa nagwira nawo ntchito ndipo anali bwana wabwino. Ndipo anandiuza kuti Vincent ku Blantyre umemeze anthu kunena kuti achinyamata tiyende nawo limodzi. Ndipo achinyamata ambiri amene mwabwera pano Blantyre ku Ndilande ku Chiromoni ku Kanjeza ku Bangwe tinakufikirani ndipo munakopeka mtima kwambiri ndipo anali ndi masomphenya amphamvu kwambiri. Komano mzimu wawo use mumtendere. Kati limodzi kani masomphenya awo analona kuti no wachinyamata atenge usogoleri. Koma ngakhale chiyembekezo chanu chinataya mtima ndipo ndikuziwa zoti ambiri munalibe kopita kuti mukavotera ndani. Lero chipani chabwera. Zikomo kwambiri. Chipani chabwera. Chifukwa wachinyamata anataya chiyembekezo. Ndipo wachinyamata ndokhumudwa kwambiri. Koma Mulungu ndokoma mtima ndipo ndi wachifundo. Watibweresera msogoleri wachinyamata amene akutonthoza wachinyamata lero. Ndikuziwa zoti nonsenu muli ndi ID ndipo ndikuziwa zoti nonsenu mulembesa mukaundula. Ndipo ndikudziwa kunena kuti mwakonzeka kukachonga chongi pa David F. Mbewe. Chifukwa cha nthawi anthu onse amene ali kusogolo kuno atitambasulira zinthu zingapo zina mwa zimene tazifotokozazi kuti wachinyamata mukamapita mugwire mfundo zokhazika kwambiri. Kachisanzo pang'ono muzaka zapita pamene ndikumaliza pa nkhani ya leadership. Aleke Banda anatenga general secretary mu chipani cha MCP ali ndi zaka 19. Ndipo ali ndi zaka 21 anali prime minister. Tikufuna kunena kuti no left ngati inu achinyamata mukakavota mukapezeke nawo kuma governmental positions. Mukapezeke nawo ku parliament kuchi.
inuyo mukakavota mukamenya nkhondo yanu pa ground pacha musangogwiritsidwa ntchito ndi kungosiyidwa, koma inuyo mutenge ma position amenewa ndiwo mulamulire. So pamene tikupitiriza tipitirizebe kukhala pa line kuti tisatire limodzi zonse zimene zikuchitika pano padakali pano. Pamene tizikati upitiriza ndifuna tipereke kwa Mr. Stanford amene akuchokera ku Chikwawa, amenewa ndi youth secretary mlembi. So ngati wachinyamata amene akuyimira anthu aku Chikwawa, pamene mukutionera inu aku Chikwawa mukuyembekezera zambiri, ndiye ndimafuna mumve kwambiri kuna kuti ndi zina mwaziti zimene a Stanford akutengerani makamaka ku chipani cha Lefu. Motisungirako nthawi a Stanford tikhalenso ndi nthawi yoyankha mafunso. Tizapempha mafunso atatu okha, akamaliza muzapereka kwa Mr. Kondwani. Zikomo kwambiri, tithokoze nyumba yonse maulemu ndi amene aperekedwa kale. Kwambiri ningofuna nditsamire pang'ono ku nkhani ya ulimi. Kwathu ndikuchigwa, ndiye munanditayira ndilonge chisena. Mbuya sande akundiyang'ana. Chabwino ndithokoze kwambiri. Wachinyamata wa lero akumapasidwa zisenga kuti ukatemere anzako, koma ngati Lefu yabwera panopa kuzanena kuti no, chisengacho kagwiritse ntchito kumunda. Tasadayire kwatene mukakhakhatire changa kumunda, mdimbamo changa yakulapya kwanga. Imwe mwaka na mwaka kuna miziwa basi. Aphale ambiri tikunyengeka na tuso zande. Akakupasani tuso zande kasokonezeni byakuti bichi, imwe mukwenda. Bwana ule ambapereka ko basi, bwana ule ambapereka ko basi. Bwana Mbewe adza kudzapata basa na aphale anzanga mune kumwe. Mdzidzi onsene thaya mavoti akakwana masankho timbapangiona kuti achinyamata tinapedza. Mbapedziwa mmathandizidwa timangouzidwatu. Nimamva pa director makamba nkhani ya ngongole ya Nifiji kuti mupiro umene uja mainano alipo ambirimbiri ku agriculture kuja kuli matrakita ambirimbiri umene kuja akungokhala dzimbiri akungobwera kumene kuja. Mamoti apasa chinyamata kuti kagwiritseni ntchito, ena ndi aja tinamva mbuyo muja anagawana matrakita aja. Mlandu umene uja mpaka pano unazilala. Ndiye tikufuna unena kuti ifeyo ngati achinyamata tidzukeni, tisakhale zida zopyezera anzathu, tisakhale zida zonena kuti tikakhala pakuti payende kuti pamene paja pasonkhana chinyamata ndi kuti amene aja akati panga chipongwe. Ayi, inu mungakhulupirira zona kuti mukamayende munsewu basi mwavala makaka amene umangomenyedwa ndi kuti tili pa ulamuliro wabwino. Inu kungomva kuti ati kwakuti kuja kukuchitika msonkhano basi nyamulani zikwanjezi ndi ulamuliro wabwino umenewo. Nde Ambewe aunena kuti zimenezo zithe. Chimene tikufuna ife kwambiri panopa tipange umodzi. Wachinyamata kamamona wachinyamata anzake azimutenga ngati munthu, tisamatengane ngati dzirombo yaye kodi ngozolowera magazi. Chimene tingadziwe aliyense adzafa, tonse tikudikira kukakwiriridwa, koma tisakhale ni mtima ozunzana. Chinthu china tili pa ulimi pomwe paja ife tinayambapo kale kuchitapo. Anthu azinja esesa pire nkhabe, ife tilipo. Ngati akuona kuti chipaniche chinamala ntchawo chifukwa iwala amala ndati atani
kumala mbakudziwa ngutani athaedi nde ifeyo tabwera panopa kunena kuti tipange zinthu zonena kuti mnyamata wina aliyense akhale ndicho chani chochita mukulima mbewuzo kumudzi kujati makolo akulima akukuzani kuti upasani fertilizer waulere koma fertilizer waulereyo kuti mumuone mukuzunzika naye osakatani osakagula eti ndengati wachinyamata tiyeni tipasane zochita nthawi ndi omweyi ife tayambapo kale sikuti tikufuna tiyambe kapena tikalowa mboma tiyambe koma tatani kale tayamba zikomo kwambiri. zikomo kwambiri. Left omaliza left ya motamangira nthawi ndimafuna ndingooneka nako pang'ono zambiri ndinakala zizangawa komano chachikulu chonoti ndife achinyamata tili ndikuthekera tisagwiritsidwe ntchito ngati chitonzo. Achinyamata ambiri akugwiritsidwa ntchito ngati maweponi ndiye zimene zitifuna zithe wachinyamata akhale osogola wachinyamata akuyeneka akhale ndi ufulu wake wopanga zimene akufuna wachinyamata akuyeneka akhale ndi access yokhala ndi business yabwino. Business si anthu akuluakulu okhaokha tikuona mavuto amene akuchitika panopa achinyamata akumapita ku sukulu kukhala ndi madegree kukhala ndi madiploma koma ukanika kupeza ntchito zabwino. Ndiye chimene tikufuna ifeyo ndichonena kuti kuno sitikusankha kuti wachinyamata wake ndi wachipani chanji kapena ndi wachipani yanji. Tikufuna achinyamata onse atenge nawo gawo komanso apindule nawo ndi mabizinesi amene akuperekedwa. Ife ngati chipani kwamba kuperekedwa kale mabizinesi ang'onoang'ono ndipo zimene zizi zikhala zikuperekedwa kwa wina aliyense chipani kandi wachipani chanji kandi wachipani yanji koma wina aliyense akhala ndi gawo lopindula nawo mu gawo la bizinesi. Komanso ngati achinyamata panopa tili ndi ufulu osankha mtsogoleri amene tikufuna amene watikomera ku mtima ndiye chipani chake ndi chiticho ndi chinocho chimene chabwera pano. China ku Malawi kunoko tikukhala umoyo ojejema wa mantha tikukhala umoyo wa mantha daily ndi daily ndiye tikufuna security yabwino ku Malawi kuno. Komanso mukuona ngozi zikuchitika Malawi muno tikulephera kukhala ndi mvula yabwino tikulephera kukhala ndi zaulimi zabwino chifukwa yani chilengedwe chinawonongeka. Ndiye wachinyamataso ayeneka kukhala patsogolo pobwezesa cha chilengedwe chipani chake ndi chiticho ndi chinocho. Komanso tiyeneka ifeyo ku nkhani ya maphunziro akulowa pansi ku Malawi kuno. Ndiye ngati chipani tikufuna tionesese kuti midzimu komanso mtaunimu aliyense akupeza maphunziro apamwamba. Ndizomwe tikufuna ifeyo chaka chamawa tikhale ndi tsogolo labwino komanso tikhale ndi ufulu wabwino tizikhala tikuyenda tikuzoza kuti mthumba mwathu mulikena kake sichoncho. Ndiye tisadikirire ngongole zonena kuti zachikole ayi tiziyambe tokha m'madera mwathu momwe tili komanso ifeyo tionesesa kuti wina aliyense pomatha chaka chino akhale kuti kangachepebe wakapeza mabizinesi ayambika. Ndicho lenga chonacho tikhale ndi ufulu wabwino. Left zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ndimene sili kumbali yathu. Pakadali pano mafunso titenga kumapeto koma choyamba timafuna kuti tiyapempha a youth director a comrade Mwase kuti akatizusire a GS kuti ngati pali choti atilankhule. Zikomo kwambiri. GS asanabwere komanso chief whip asanabwere pamene tiziyembekezera kutenga mafunso ndimafunanso ndi kuyitaneni
nonse amene mwabwera mchipinda chino komanso achinyamata kunjako kunena kuti pa 28 September mwezi omwe uno tikakumane tonse pa ground la Ndirande Nyambadwe ground pamene tukapanga launch chipani cha LEF osati national launch, situkapanga national launch komano tukapanga launch chipani cha LEF kundirande. So monga mukuziona kuti no press briefing iyi mene timapanga tili ndi anthu amene achoka ku Blantyre ngati Ndirande Chiromoni ndi madera ena ozungulira. So mwanjira inanso tikukumemezani kunena kuti no pa 28 September tili ndi launch imene tukayipanga ku Nyambadwe ground. So tikamapita tikhale tikuziwa zonena kuti no tanyamuka ndipo lefu yanyamuka ndipo tonse tikakhale tukonzekera pa 28 September. Zikomo kwambiri. Nditani Chief Whip Comrade Las Jelefaya kuti atilankhule ndipo kumapeto mutizusira Vice General Secretary. Zikomo kwambiri. Ref Dr. David Mbewe. Ref take. Ref take. Zikomo kwambiri kumpando GS komanso Director Chinyamata Blantyre. Tutokoze nonse pakubwera kwanu. Zambiri zakambidwa komano tingofuna tingosindika kwambiri no kunkhani imene ayikamba kumapetoyi yokhuzana ndi msonkhano umene uli pa 28. Chifukwa chokuti Dr. David Mbewe asanakhazikitse chipani msonkhano wawo woyamba anochitira ku Ndirande, ndipo kumene koko kunapemphedwa kuti akhazikise akwena kuti ayambe ndale anthu akuafuna kuti iwo atsogolere dziko lino. Nde akaona chimenechi naona kuti akhazikise chipani ichi kuti no chiwombole mtundu wa Malawi. Nde msonkhano woyambirira umene ukuchitika pa 28 ukuchitika pa Nyambadwe. Koma tifunse zokhuzana ndi youth press imeneyi ndi zomwe zakambidwa pano. Titenga mafunso atatu kuchokera ku nyumba zonse. Gati pali funso? Mutiperekera ku Michael. Okay, ine ndi Christopher Sande magwira ntchito kuzodi yake. Ndi mafunso angapo. Funso loyamba ndi la mwakambapo kuti bunge la NIFI kapena akuboma kupereka pano ngongole chifukwa choti chisankho chikuyandikira chaka cha mawa. Ndiye mwakambapo onso kuti president anu abusa Prophet Mbewe nawonso akupereka ngongole. Ndiye mafuna ndifunse kuti kodi zikusiyana pati poganiziranso kuti mwanena nokha kuti nawonso chaka cha mawa zapikisana nawo pa mpando wa president. Mafuna mwina mutafotokoza bwinobwino pamene popo kuti ndimvetsetse kuti ngongole zimene akupereka Mbewe ndi zimene akupereka NIFI ngati mukunena kuti zolinga zake ndi ndale, Mbewe akupereka kuti zigwire ntchito yanji, iwo adzapeza dipo lanji. Funso lina ndi lokhudzana ndi ngati achinyamata sinamve bwinobwino mwina sinamvetsetse mwayika ndondomeko zanji zokopa achinyamata ambiri kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho chaka cha mawa. Tamvapo zipani zingapo ngati a TPP, UTM, MCP ndi ena ma youth wing awo apanga ndithu ndondomeko zoonetsera poyera kuti adzagwiritsa ntchito ndondomeko izi kuti akope achinyamata kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho chaka cha mawa. Mwina mafuna mutafotokozapo kwambiri za zimene zozo. Mwanenapo also kuti mbali zonse achinyamata komanso Secretary General anenapo kuti chipani chanu mukuti chidzapambana pa chisankho chaka cha mawa
even ngakhale pali 50 plus 1 demand yochokera kuboma. Mafuna ningodziwa kuti kodi mphamvu zimene muzitenga kuti potengera kuti chipani chanuchi changoyamba kumene ndi popularity yake sitinganene kuti ndi yayikulu kwambiri. Kumapeto mwina ndimafuna nitamvetsetsa kuti zipani zina zapanga convention ndiye ndimafuna ndidziwe pota secretary general ali pano kuti kodi chipani chanu chikhala ndi convention lead. Zikomo kwambiri. Zikomo fusako mafuso ambiri anzathu aku Zodiac titengeso Solina ngati pali Solina tikuona ku miji anzathu pass mic Zina langa ndi mwimirire kuti anzathu Zina langa ndi Ellen Kabisa ndimagwira ntchito ku Miji Radio. Ndimangofuna ndonjezere pamene nzanga Christopher Sande wafusa zokhuzana ndi ngongole. Mwafotokoza unena kuti mupereka ngongole kwa anthu. Kuti kodi ngongole zimene muperekazi padakali pano ndi anthu angati amene alandira? Maperekedwe ngongolewa kumakhala motani? Mukumasankha bwanji kuti awa ndi awa alandire komanso mwina mukumaona chani kuti uyu mumpase? Mwinaso mutakungofotokozapo pa nkhani yokhudza unena kuti kabwezedwe kake kakumakhala motani? Azabweza kamene Mulungu apasa anthuwa. Zikomo kwambiri. Chifukwa mafusowa akukhala ngati kuti achulukirapo. Tingotengeratu lomaliza kuti akamba kuyankha atiyankhiretu zonse pamodzi. Kati pali media house ina imene mafuna itafusa? If not, you want to ask? All right. Tipereke mpata kwa maspika zathu. Ngati ilo funa GS mzengo panga pass. Thank you. Zikomo kwambiri kuchokera kwa a media house ku Zodiac. Chifukwa cha mafunso ano kwa na follow. Funso la number 1 mukufotokoza kuna kuti pali kusiyana kwanji kapena kusiyana kwa mtundu wanji kwa pakati kwa ngongole za NIF ndi ngongole za LEF. Mene tinafotokozera kale kumayambiriro ndikonena kuti LEF musogoleri osogozedwa ndi Dr. David Fumbewe si kubwera ndi ma promises komanso ndi malonjezano ambirimbiri. Ngongole za NIF munthu amene alibe chochita chilichonse kuti akatenge ngongole akufunika kuti akhale ndi zikole, akhale ndi zikole zambirimbiri, nyumba, galimoto, whatever ndi zina zoterozo zimene zili zovuta kuti munthu wakumuzi akakwanise kutenga nawo ngongole zimenezi. LEF si kupereka ngongole imene munthu akabweza ngati akatapira kapena ngati ngongole yonena kuti ukasausike nayo mtendere. Ikupereka tima small businesses timene tikhoza ngonena kuti ndi capital kwa wachinyamata amene ali pa ground wa LEF. Mene ndikuliyankha funso ilili tingoliphatikizira kunena kuti akumija nafunsa kuti ndi angati so far amene alandirako. We cannot count because we are talking of Msanje to Chitipa konseko ndi achinyamata. Ndipo LEF iyi mene mukutionera lero lino kati muno muchipinda chino tili ndi achinyamata ambirimbiri amene azazana munomo. Kutisatira kumene akutisatira achinyamata ngakhale pa ground akuona masomphenya amene LEF ili nawo, akuona masomphenya amene LEF ili nawo. Ndi nakamba kale kunena kuti no padakali panopo mmene timafika popanga register tili ndi anthu ambiri amene panopo ali ndi zochita. So kuyankha funso limeneli palibepo kunena kuti iliyo wachinyamata abwerese zikole kuti akhale qualified kuti atenge ngongole imene iyi. Funso la number 2 amafotokozapo za ndondomeko ya mmene
chipani ngati cha lefu chakhazikisira kuti chikhale ndi kukopa anthu ndi ndondomeko zake ziti zimene zakhazikika kuna kuti no tizigwiritse ntchito kuti tikhale ndi courage yona kuti no mwina ife tikuzalowa mboma 2025. Mu history ya politics kuno ku Malawi palibepo chipani chimene chinazuka pachokha ngati mmene chazukira chipani cha lefu. Kuchokera kwa Samunda mmene kumabwera MCP, UDF inachoka mu MCP, DPP inachoka mu UDF, ende achina UTM achoka mu DPP, achina Tonse Alliance achoka kogalukirana apanga chimozi. Now ifeyo tilibe ndondomeko ina iliyonse chifukwa nkhani ndionena kuti ife tikunena kuti tazuka ndipo tikutenga kulamulira. Ife tazuka tikutenga kulamulira ndipo tayamba kulamulirako ndipo kulamulirako ndikuku. Ndi chifukwa pano mukutipeza tikuyankhula. Achinyamata ndotopa kunjaku, achinyamata ndokhumudwa, achinyamata alibe chiyembekezo chilichonse ndipo alibe zochita. Chifukwa cha chimene chocho achinyamata onse kuchokera Nsanje tuchitipa agwirizana kunena kuti akuyenda limodzi ndi lefu mpaka na 2025 mboma. Pali ndondomeko zina zimene zimakhazikika zongopereka malonjezano ku manifesto kuti tikope anthu, kumapeto kwa kuwina zinthu ngati za malonjezano zija sizimakwaniritsidwa. Chifukwa cha ichichi munthu amene alionena kuti no ndokwiya komanso khumudwa opanda chiyembekezo ndi amene ife tikufuna kuti tiyende naye limodzi, kuti limodzi ndi lefu ife tikapezeke zona kuti no tili mboma. Ndichifake lero lino tikumemeza kunena kuti no Nsanje tuchitipa achinyamata azuke ndipo atenge usogoleri kuti tiyende limodzi. Munasafunsapo funso lina lokhuzana ndi convention. Kwa lero lino sitiyankha nkhani yokhuzana ndi siku date lona kuti convention yathu izachitika liti. Chifukwa sitinabwere lero limwina kuzakamba nkhani yokhuzana ndi chipani mu zinthu zina zokhuzana ndi za chipani. Thank you so much. I think Secretary, Youth Director, ayankha makamaka kumbali zina, koma zikuoneka kuti zina sangazi yankhe iwowo mu msonkhano uno. Koma just maybe kanunso chabe tiyapase mpata a GS mwina akhoza kutithandizapo. So mkwambiri ndiyankha funso yambirira yomwe anafunsa Zodiac Christopher Sande yokhuzana kusiyana kwa maloni anifu ndi achipani chathu cha lefu. Maloni anifu kundiye ifeyo lefu kusiyana kwake nduku. Ifeyo tikumapereka kwa chinyamata omwe athodwa, omwe alibe pogwira, komanso siti kumapasa chikole china chilichonse, sakumapereka chikole china chilichonse, komanso ndrama imeneyi akumapereka kafi kochepa kwambiri amene tikunati ka interest kutengera ndi mene chipani imene kutengera boma imene kuperekera nifi kwa anthu omwe ali mmodzi. Komanso ndondomeko zisiti kumayandira kuti ndi wa chipani chathu komanso si wa chipani chathu, tikupereka kwa wina aliyense wa chinyamata. Kukamba nkhani ya conviction tikhala nayo mwezi wa mawa, date tinayika pa 19. Zikomo kwambiri GS. Is there any question that is remaining? Palifunso lina limene lasalira? Zikomo kwambiri zikafika hapa tithokoze kwambiri chifukwa cha nyumba yonse, tithokoze aliyense amene anabwera kuchokera madera osiyanasiyana m'Blantyre muno. Komanso tikudziwa kuti tikachoka pano chiswe chikhala chikunyenya mpaka kusogoloko. Komanso yakwana nthawi
yoti ife achinyamata tiyambe kuonekera kugulu. Zatha zoma tigwirisa zikwanje, zatha zoma tiphwanyisa mashopu aini yake, ife tabwera kuzatsogolera ngati achinyamata. Kuyambira pano mpaka kale. Chifukwa 2025 ndi lero lomwe. Kukamada tikhala tili mboma. Nimafuna ndipemphe a GS mukatithokozeranso kwa Bwana chifukwa cha kutilola ngati achinyamata kuti tibwere timemezane muno mu Blantyre. Inu ndine tikatuluka pano nyimbo ndi lefu. Zina zija zotukwana zomenyana ife sitikupanga nawo. We are smart people. Easy ndi zamafana ovaya. Phew! Ntima wamenewa tipemphe senior prophet Elias atisekere ndi pemphero. Ndipo tikatero anzathu ama media houses tikhala ndi nthawi imene mukhoza kupanga ma interviews soon as after the prayer is offered. Achinyamata achipani chimenechi cha LEF anachitira press briefing yawo lero mu mzinda wa Blantyre kuyankhapo mafunso enanso a atolankhani makamaka pa press briefing imene anali nayo lero, ndipo kufunsapo zimene zina chipanichi chakamba kuti chikhale chikuchitira achinyamata mdziko muno.